Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boin ókkol, murubbi ókkol, gom asón? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 3 tarík, 7 mac, 2026. Aijjar hóborot mazé Amerika de Saudi Arob thokra thokri ói giyói goi. Ela kiyólla yían ekkána buzái hoói. Etókkal foijjonto Amerika de Israile Saudi Arobore manaiyóre, Saudi Arobor mazé hátiyar banaito no de, sasaman banaito no de, mecin banaito no de, espart espart fouj banaito no de Saudi Arobot. Fouj lagile ki hoiyé, Amerika de Israile tottún ziín lagir añára diyum, tottún fouj lager de né fouj añárattú lo, tottún pelen lager de né añárattú lo, tottún hátiyar lager de né añárattú lo, tottún mizail lager de né añárattú lo, tottún ki lager de beggún añára, tottún bou lagile bou yó lo. Toóu tui thencon no gorí, zetodin duniyar mazé Amerika de Israil asé, tuittú thencon gorá no foribó, en hoói Saudi Arobore sogót mazé hala cocmá lagai añdá banai raikkíl. Zettót mazé Amerika de Iran loi bazabazi zettót óiye, Saudi Arobor earportottú Iranoré zai zettót maijjé, Irane no sa, gurut, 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 gurut mariyóre zikká fari ikká golai diyé. Hodún dóngco óiye Saudi Arobor, en hoilé eçé honó hoibar nái. Hé dún dóngco ónor baade Saudi Arob ekkána gorí húcot mazé aiccé. Eé? Ki goillám? Amerikare dustó boniyóre zaga dilam, Amerikaye añáre dec sómalibo buli hoiyóre, yá Irane maijjé dé Amerikare, Amerika basai no fari, te añáre dec sómali faribó ná? Yían demakot mazé aiccé. Ar noóile só báiyain, fura duniyar musolman beggúne Saudi Arobore dhoóñr mane. Saudi Arobor thiañó beci. Hétolla Saudi Arobor mazé Kuran nazil óiye, Saudi Arobor mazé nobi ókkol guzori giyé, Saudi Arobor mazé de asé Allar Baitullar gór asé hísafe. Thiañó dhoóñr, foicáó bicí. Zubba yó gaat de de, matáttu loi, golattú loi, surgirá foijjonto sáda cida, ebbere de asé gom súbi. Hé hísafe musolmane Saudi Arobore mane. Montor. Ettór ekkán Gazare, Folostinore mari hái feladde, Saudi Arob maitté né? No mate. Uottú uottú ki hoó? Añára hoóde Israile hoóde haskar bar goijjúm, o thaimot, ze thaimot mazé Folostinire dec hoiyóre dile. Toi dec dibar ham Saudi Arob ekkán goijjé de asé né? Nái. Kiyá? Israil hoódde nizam mari tak. Tui uottú uottú hoilé hoógi na, hanamma no golai. Tui uottú hoilé hoógo, tottú ziín lagi nái diyum bos, zedún musolman dec, Arob dec ókkol asé, ítarar galot mazé hoóñr golai diyé fúnge rakí dibi tui. Aññí zeddúr fari eddúr kucíc goijjúm, tui zeddúr fari eddúr kucíc goríbi. Tuáñrar dec tuáñra somalok, Folostinor zaga yián aññí loilam de ki óilo, ocubida ki? Ítarar ikká dikká Amerika de asé, Kanada, ikká dikká oinno oinno decor mazé settle gorí di felaiyum. E báilot mazé raikkíl de hétolla Saudi Arob bekuf boni tákile yó Saudi Arob cíyana. Ehón cíyana óigiyoi, sók kúli giyói goi, hala cocmá lagail de yián kúli felaiyé. Iranoré hoódde hondilla, ó bái, ze mara maijjós, añáttu 50,000 bosór uddá mone añár nati futi uddá yad goríbou. Tottún añáre sámala foribóu. Ói, sámaliyum, tor ocubida nái. Ela Amerikaré hoódde hondilla, ó Amerika, tui loi aile etodin dustó accílam, fúañijja accílam, tui ekkána zagói. Tottún añáre hátiyar mátiyar ziín asé, tor fóuj tóuj ziín asé, beggún zagói, airportán háli gorí diyóre zagói. En hoiyé montor Amerika hoódde hondilla, hé? Toré etodin foijjonto sámaliyóre tottún aññí etodin miliyon miliyon de asé, biliyon biliyon thiañ ókkol aññí theks loi faittám. Ehón añár theks ín bon ói zaibói goi, aññí zodi zaidi goi de tákile. Tottú toré aññí zetodin, zedún hátiyar di beggún loi zaiyum, tor dec keéngorí sámalibi, ói tor hátiyar tui loi zailé loi zagói né, toóu ekkána zagói. Añár decór durottú. Añáttu ducmon nái eçé. Eén hoi juab zettót di félaiyé, ehón Amerika de Saudi Arob ehón mon halahali. Hái zaábou. Irane hoódde ocubida nái, tor decór sikiuriti ziín diya foré híin aññí diyum, ocubida nái. Añár loi mil bos furai giyói. Buz faiyó né yá? Accá, hái zaábou. Ar edda hottú Israile Siriyar mazé, Siriyar ekkán Damisk hoiyóre ziyán naki razdán, Siriyar razdán. Yíanoré Cam ó hoó, Siriya ó hoó. Arbir mazé Cam hoó. E Siriyar razdán Damiskor mazé gelde hailla zobordos bom damaka óiye, bom fuitte. Ela kiyólla fuitte de hotá ekkán nái. Turkir de asé uzire harja zibá asé híba, e Siriyar de asé samberaiya mujahétor namor dhaháit Al Julani, hítare ítar loi miliyóre de asé, ítar foujore de asé takotwar banaibólla, larar thenni ókkol dibólla buli, hotá hoibólla buli Turkir uzire harija zettót giyé. Israile mari de asé, bom fuçaiyóre de asé, sodor bodor gorí di felaiyé, men razdanoré. Baiggó asé, ira Turkir de asé, uzire harija basi giyói. Ar noóile fuththíl. Tóile Turkiye hombolor bútottu tákiyóre hoóde, aññí Israiloré mariyum, Israiloré mariyum, Israilottú bodola loiyum. Anda bóli faribí, anda. Iranor dóilla mari dahá foribó, hotá hoiyúm, hoiyúm, no mara fán lailé maijjum en hoité mara foribó. Toi dhoraibo de, tor noóile toré dhoraibo né? En hoi no dhor. Ar zaábou bái en, halot eddúr soler, Irane zobordos thiañ hamailot dórilor. Iranoré de asé 3 biliyon dholar de asé, Amerikaye aijja de asé, rilis gorí diyé, mani aijja diyé. Endilla tura tura diya táke de eriya. Irane de asé tel besi yó thiañ hamar, untú no hamar, bad baki de asé, Iran de asé, mar boi de alo mojar goi de eriya. Iran baccá. Dua háir goijjúm, ze bái en biyaram loiyóre duk for, hás gorí fuain suain óibar babute, maiyafuain gusól nor, fuain nor. Hínor sombonde, fuain óibar sombonde eriya. Ar zetará fuain óibolla sór, bála fuain faibolla sór de ítara yó kontak goríba, fuain óibolla sór de ítara yó kontak goríba, ze maiyafuaindottún gusól asól nor, 2 mac, 3 mac, 4 mac, 6 mac, 10 mac, 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór ói giyé de endilla maiyafuain ókkol gusól nor de. Bout beçainde de asé, baza buli hoiyóre de asé, endilla hotá ókkol tuler. Hítara añár loi kontak goríba. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.